batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Añárar hókkor báiyain ókkol, ziín mumin muttaki ókkol asó, onorar beci beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala onorar hayat daraz gorí douk, hamanir mazé borkot ata gorouk, ar dinor ham goríbolla aiyó októr mazé dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Fura Rohingyar aijja ekkán hotá hoitó báiyain. Allaye din Islam yiánore honókiyóre honó gosái no di, Allar nobire gosái di di. Hátamon nobiyin, ar honó nobi no óibo. Isa alaihissalatu wassalam aileyó Allar nobir ummot boniyóre aibó de. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot boni aibó de. Iín kessú loi añárattú elóm ókkol táa foribó toó. Dini Islamor hókum ahkam zana fán eddúr elóm tágon foroz. Maiyafuain, morotfuain, beggúnottú. Tóile añárar decór mazé, macállah, añárar koumor bútore elóm nai, elóm nai goijjílam. Gór gór de asé mastor, gór gór alem. Alhamdulillah. Alemor bútore hon dorojar alem? Ki cóitanor sáñt de alem? Ki de asé dinor uore kaim rei de alem? Iín onora nizore nize de asé, hínore basi lo. Mastoror bútore hon mastor gua kiyór ham goródde, ítar zubanottú neelibó. Ki decólla gorér, hókkolla gorér, raitolla gorér, onoráttu hín báfa foribó. Hítar hotá loi, hítar hotá fúni, ki koumore bisibólla gorér, ki koumore gola haçibólla gorér, eé? Iín onoráttu, añáráttun báfiyoró hoddúr dorojar manúic de íbare digiri diyoré raká foribó. Eçé honó kiyóre, honó zimmadari honíkore no de. Zattú zeddúr iman asé, iman loiyoró kélaf diya. Rohingya koum kessú beimane mori zaibói goi, imandar kuwa loiyoró beimane mori zaibói goi, kessú iman loi moribó. Allaye salen loi sale fangori sali félar. Alhamdulillah. Iínor mazé fasi óibolla kucíc goró. Fasi óibolla kucíc goró. Kiyá iín jahiliyotor zomana. Eri diye honíkore mana goró yá nai. Foila to decór bútore accíl, gucciye mana goittó, faijjiye mana goittó, yá honíkore honíke mana goró yá nai. Eçé bútottu zodi iman ola boniyoró zodi tuñí kamiyab ói faro dóile, duniyaiye faiba, duniyait mazé izzot faiba, háliya moronor foreyó emarjensi jonnot. Ó añár báiyain, iín añára onoráttu kéyal gorá foribó. Allah tabaraka wa taala fura duniyair musolmanore ekkán beci ala ekkán ciz di diyen ki? Jihad fi sabilillah. Nobi ola ham. Yiánor mazé zeddúr elóm foriba foró goi, zettór mastor óibo goi, zodi yiánor mazé sáa no dodde óile, tuñí iman loiyóre mori no faribá. Kafer boni mora foribó. Kiyá 75 bosór aijja zulum háiyore aiccé de koum ibá. Beggúnore gulamir training di felaiyé. Beggúnor dilor bútottu gulamir abas neere de. Héçe bútottu imandar uçíyoró ziíne ham goríbo, híine lidar boni faribó. Hé? Híinore koume support goríbo, híine koumor dase, koumor matát tácibo. Hode folana farar mazé etó muhaddes asé, folana farar mazé etó mastor asé, eén uggúa endilla goillé bicí bála óibo, añára uggúa de asé komiti bañdí, añára uggúa ettefak ói, bodmaiccá hotá no hoiyó. Bodmaiccá hotá no hoiyó. Ettefak honó din ói no fare, imanottú neele de ettefak. Beimanottú ettefak nái. Honó kafer mucrik ettefak óiye hoddé óile hétiye beiman. Hétolla ziín ettefak óiye onorá soó. Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ziín imandar Rohingyar koumor imandar ókkol asé, híin beggún zon ói giyói. Ar kessú usú asá munafek beiman ókkol asé, híinoré onorá ót gorí no faródde hodún asúa. Híinoré ót goró. Arkan Rohingya Salvation Army hókumot Arkanor zominor mazé. Allar kosom gorí hoiddé, Arkan Rohingya Salvation Army hókumot. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó, ar noóile Arkanor zominor mazé Rohingyar bouta ura foribó. Rohingyar right, Rohingyar hók fura zominor malik ówa foribó. Rohingya hoó de íba Thailand sábana foribó. Tóile tuñí din loiyaré soli faribá de. Ar noóile beiman ói giyé de koum, gulam ói giyé de koum, iínoré sóiyi gorí no faribá. Bormar hókumot solibo, osubida nái. Añára Bormar hókumot maniyum. Rohingya koumor right ziyán niki dhahañti gorí, zulum gorí loi félaiye. Híyan zodi añára zodi Bormaye alol elan duniyaré zanaiyaré zedde óile, añára Bormar hókumot mani. Zodi no dedde óile añára no mani. Hétolla Rohingyar hókumot, Rohingyar facility alhamdulillah agiyé goi. Onorá ekkena gorí intezar goró. Munafikin ókkol bair gorí félo. Zedún óibou goi. Tuáñr bútore, añár bútore iman no táile, aññí komiti bañdí ki goijjum? Aññí zodi haram halal beggún ek kutture hái fari de óile, tuñí iman ar iman ola keéngorí forok goríba? Ei, Rohingya koumoré hoiddé, ze niki halali kosob háiyore ebadot, harami kosob háiyore zodi ebadot goré de óile ebadot no óibo tar. Tattú nomaz fora no foribó. E ar hodún bodmac ókkole en hoó de, nomaz foro, hoó de nomaz foro, nomaz foro. Kiyólla hoó de ínoré? Híte age Islamor dairar bútore asé né? Híte zodi halali kosob háiyore zodi ebadot no goré de, ebadot né? Híte haram ricwot foicá loi zodi ki nam hoó, sodka goré de, sodka ór né? Sodka jariya goille sodka jariya óibo né? Beimanor fuain hodún guruf bañdí bañdí iyóre baár mulukor mazé ya 1000, 1500 manúic de asé guruf bañdí alem bóle. Dhoóñr alem óiye de. Fotowa cíkar de. Ói beiman ókkol. Thík ói zogói. Thík ói zogói. Hé hotálla mor báiyain ókkol, age sobse foila nizor halali kosob háibolla kucíc goró. Ín beggún beiman ókkol furai zaibói goi, hótom ói zaibói goi. Tuñí imandar zedin boniba, hedin fat, mat, foicá, moicá goró de, ín beggún beiman ókkol foicá, ókkol foicá loiyóre goró de. Foicá loi jahannamot zaibói de hoi dibar. Fura zindigi bór ebadot gorí, motor mazé kolma nosib no dóile jahannamot zaiba. Fura 500 bosór ARSA goríyoró, ARSA mazé thiañ no de uçá, ARSA mazé thiañ de no de, ARSAr party fuaindóre thiañ no de. Hóssa de de. Amir sábe hóssa de de. Thiañ de dóile jihad no óibo íba, cóhid no óibo manúic íba. Hé hotálla, añára thiañlla buli óre mujahid boni de no. Cóhid óiyoré emarjensi jonot zaibolla mujahid boni de. Hé hotálla bazi ókkol, duniyai yíanor mazé, duniyai zal bóle mari fare, kúttiyore hái no fare. 5,000, 50,000 duan gorí faribá. 50,000 de asé garí gorí faribá. Miliyar miliyar thiañ gorí faribá. Kintu zoma gorí hái no faribá, háiyat no faibá. Añárar yíanor mazé feçai de ki Allah, Allah ye jonnot hamaibolla. Jonnotolla de felai. Yían ekkán emtihanor zaga. Jonnot loi zaibolla kucíc goró. Fati humma zodi hín, tura kengori Allar hañsé zaiba? Sai hoó sai. Tuáñrar bútore halali ki asé? Ki asé? Kuriya untu ARSA ttu fuainore, hoó de, ARSA mane thiañ no de, 20,000 thiañ tanhá diyum. Eçai, tar komandar banaiyum. Hodún marin mori giyói, hálak ói giyói. Beimanor mazé foriyóre. Cóhid ói giyé de bóle hodún awaz dedde asé. Hé hotálla, Allaye sáf gorí basi feler, ó mor báiyain ókkol, zin imandar báiyain ókkol asó, ze zettáran fare, ettáran Allar rastar mazé sáhaijjo modot goró. Halali foisattún. Yián táibo de baki. Ar kessú no táibo. Subi gorí gorí táile subiye tuáñr ham no óibo to. Hé? Tuñí age musolman né yián soó sai. Tuñí nomás foitto zó de héçe, tuáñr nomás tán, nizor nomás tán nizottún ór né naki noór yián ekká hoó sai. Tuáñttú nomás ma kúcu aiccé né? Kúcu kúcu zodi no táke de óile nomás óibo né? Tuñí háram háiyore nomás foró de óile tuáñttú kúcu no óibo. Honodin no óibo ebbare. Ruku sojidare aste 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 itminanor sáte zodi tuñí gorí no faro de óile, tuñí nize nize bóli faro de mui beiman en hoiyó. Tuáñr nomás kobul noór. Mari ebadot kobul no óibo. Kessú no óibo. Etolla imandar bonibolla kucíc goró. Kessú goru moic boniyóre fatir nam dóri koumore dhahaiti goródde asé yá. Híinore dhahaitor sáñt diyóre ó hítiye de asé, gom manúic buli hoi hítiye de asé, ze dhahaitottú borat hádde asé. Fatir nam diyóre. Mujahed hoó de híin dhahaiti no goré. Mujahede dhahaiti no goré. Mujahede zulum no goré. Mujahede adol goré de. Adolor yó de asé kina hoó zulum hoór. Mari mari yóre de asé kina hoó hótom goré de, dhahaiti gorí yóre hítarar yó híyane zulum hoór. Tuáñra zulum háre hoó, azadi háre hoó, gulami háre hoó, iín kessú no zano. Híin cíkibolla kucíc goró, dinore cíkibolla kucíc goró, imanor sáte mumin muttaki óiyore moribolla kucíc goró. Emarjensi jonnotot zaibolla, ziyán nobi ala ham cúru óiye, híyanor mazé beggúne goliyóre ham goró. Añára honíkore forok gorí de no. Eçé fatir nam no diba, hono fati nai eçé. Arakan Rohingya Salvation Army, ibattún 50 guruf asé. Héçe bútore goliyóre zodi ham gorí faro de óile tuáñra Rohingya óiba de, ar no Rohingya ói no fare. Iín fati boni no fare, iín ze híinore dhahait de sur bodmac hoó de. Ainda zaiyóre sur bodmac lorai lorai mara foribo. Aijjó de izzot ehteram gorer koume. Koume beggúne dile dile buzer. Mogor báñgi hoói no farer. Onoráre idi idi wa. Yiánor gom gorí báfi, onorá ham goró. Hotá lamba ói zargói. Goru mucóre ei de, muckóttu, goru mucóttu haiwanottún, mucóttu beci akol asé. Mucé de asé, guru fore sóore. Zeddúr zaibo idiyó, zaiyóre ze gom furai híyan ma leçiyóre híyan ma háibo táibo híyan luçi táibo. Hétolla koumor yó gin jahil boni giyói goi, háiwan boni giyói goi, híyanore iyó diya foribo. Bono gorí no fariba. Tóile saf gorí yóre loibolla kucíc goró, Rohingya koumore saf gorí loibolla kucíc goró, zedin saf boni zaibo goi, hédin zobine dhahaibo onoráre. Hétolla Allaye beggúnore hedayet douk, hotá lamba ói giyói goi. Allaye beggúnore hedayet douk, beggúne buzi buzi yóre koumor hédmot goríbolla, koumor de asé ki nam hoó, Dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin.